Oke guys, kita akan gesek mobil BMW X3 ya. Gesek nomor mesin dan nomor rangka X3, tipenya X-Drive 20D diesel ya. Nomor rangka seperti biasa ada di sini ya. Nomor rangka seperti biasa di sini. Dan nomor mesinnya ada di sini, lumayan agak sulit. Ya guys, nomor mesinnya. Dorong ke pensil. Itu dia guys, nomor mesinnya. Lumayan agak sulit gesek nomor mesinnya. Ini benar dalam kondisi, harus kondisi dengan kondisi dingin. Oke, jangan lupa subscribe, like, comment, and share. Thank you.